Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ẹ̀làbọ̀rú ẹ̀làbọ̀yì hallelujah o. Mo kẹ́yìn ènìyàn mi Elédùmarè ọba ò ní padà lẹ́yìn wa. Ìwòsàn ilẹ̀ Yorùbá TV, ìwòsàn ilẹ̀ Yorùbá. Àlàáfíà lọ́rọ̀. Bẹ́ẹ̀ sì ni èèyàn tó bá lálàáfíà, ìlú wọn ni wọ́n ń gbé ayé pẹ́. Ìlera lọ́rọ̀ ẹ̀yin ènìyàn mi. Ẹ má jẹ́ ká fi ara wa ṣeré, ẹ má jẹ́ ká fara wa sí yẹ̀yẹ́. Elédùmarè ọba ò ní dá àìsàn sí wa lára. Lónìí mo wá fún ẹ̀yin ènìyàn mi ní oògùn kan tá ń pè ní akọ jẹ̀díjẹ̀dí. Tá máa ń pè nǹkan ní akọ jẹ̀díjẹ̀dí, jẹ̀díjẹ̀dí náà ti le jù nù, ó ti ní agbára nù. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹlòmíràn ni jẹ̀díjẹ̀dí ń bá fínra, kí ẹ̀yin ṣàdédé mọ́ ròyàn, kí ẹ má lè rìn púpọ̀, kí ẹ̀yin ti mọ́ ròyàn, kí ẹ dúró, kí ẹ má lè dúró dáadáa, kódà kí ẹ bẹ̀rẹ̀ gan, kí ẹ má ẹ̀jẹ̀ ara yẹn dáadáa. Iṣẹ́ akọ jẹ̀díjẹ̀dí ni. Jẹ̀díjẹ̀dí kì í jẹ́ kí ọkùnrin lè ṣe dáadáa lórí ìyàwó ẹ̀. Ní jẹ̀díjẹ̀dí bá pọ̀ lára ìdákọ́lẹ̀ a máa dà láàmú. Ìdákọ́lẹ̀ a máa dà láàmú. Kódà kí jẹ̀díjẹ̀dí máa da obìnrin láàmú. Tó bá dé àsìkò tí bá ṣe nǹkan oṣù, inú ọrùn á pọ̀, inú ọrùn á máa run obìnrin. Bẹ́ẹ̀ sì ni ọkùnrin náà á máa affect ẹ̀, kò ní lè tẹ àtẹ̀kanlẹ̀ dáadáa. Ìdákọ́lẹ̀ a tún máa dà láàmú. Kí ni tí ẹ bá mi wá? Ẹ bá mi wá bàrà kan, ẹ̀pà ikún, òbú òtóyọ̀. Ẹ bá mi wá ike kan bí bottle water kan. Ẹ bá mi mú bàrà yìí, ẹ bá mi gé kéékèèké. Ẹ bá mi kó kóró inú ẹ̀ dànù. Ẹ bá mi mú ẹ̀pà ikún. Bá mi mú ẹ̀pà ikún. Ẹ bá mi mú òbú òtóyọ̀. Ẹ bá mi kọ́kọ́ fi tẹ́lẹ̀. Ẹ bá mi mú bàrà yìí. Ẹ bá mi kó sínú ẹ̀. Ẹ bá mi mú ẹ̀pà ikún. Ẹ jẹ́ kó wà lórí ẹ̀. Ẹ jẹ́ kó lékè. Ẹ bá mi mú 7up odidi kan. Ẹ bá mi dà sí. Ẹ bá mi rẹ́ fún ọjọ́ mẹ́ta. Lẹ́yìn ọjọ́ kẹta ẹ jẹ́ ká máa mú nígbà tó bá wù wá. Jẹ̀díjẹ̀dí á fi yàn sílẹ̀, èyí ó lè tẹ àtẹ̀kàn yẹn dáadáa o. Ìyẹn ọmọ yẹn náà Dr. Modu Agba o. Subscribe sórí péjì yìí tó bá fẹ́ máa jẹ àǹfààní àwọn iṣẹ́ tó bá jọmọ́ báyìí. Ó dìgbà.